Hongju chuan mani in rin tok mel takin John Hu chu kalsan ma se rem chang a mu masak bera hoyang chu a biru pui rok roka John Hu chu a thlir thlai zui reng bok hoyang chong tumpo bingcheng lo turin ati a John Hu akal nuwa hoyangan zo na azo turpo chu chuan lam siamin thil dang a soi khal zung zung hoyang chuan a manilama biak lo tum tu kha ani ti a she thiam ve ngal bok Hongju chuan hoyang hmena chuan lom thu a shila bik uk nen an na tho na alawin ang reng ti a she ve chau bok nen a tho na mun te chu a shila thil thleng te chu shelo der tur ti in an office lama kalatum chu hoyang chuan a kai let le hei po hi thleng lo angin ka om do nem ti in a kutalek ka nga chu po chu shelo der tur ti in a kutawanga lom thu shil le in a kalsan ngal an na tho na hmuna thlen ve le an manager room lam chu apana ama mutum ang dewin kalma se alo om lo chu a tho huai thung a chutna a alet le nuwa ero abul maya alo ngak reng zo ka chuan lama ama mutuma a room a kal tho chu a shil ngal ma se an manager chuan a hun khoral rel tuk chu a hawa na thok hau zong zong chuan John Hu chu a bial pa hlui ti an sheveka a chan po Hongjui omdana changa an sha thiam vek wanga ni Hongju chuan mai chana John Hu tho puin lo nar to ma se an manager chuan chu na chu thok ho nge nge turin ti a Hongjui tan du thlan tur dang lovin a siam bok hoyang chuan apute yan Hongjui bial pa hlui chu a sha chan mel ema wangin tunge ani azota John Hu ni ti a sha chuan a chhong hle Hongjui le khaburi comment zia lai zia sakha John Hu zia ani ti a sia a le khathon lo boy pui sak to te ngai to thlengin chu thil chuan a chhong hle apute a thung chuan John Hu chu le khabu siak chin ani angin a fans ani anga chu tianga a hmu chu a chhong deu ni tur angai maya hoyang a ril ru nen a in person le thung hoyang chuan khang thil Hongju alo puina te kha pa John Hu tan de kani ti a sha ta wang chuan a in nui zat hle John Hu pu a umna agency ya an CEO ne nanin bia a fan sign event an nei tur chu ngai poi mo thwai turin a shil an tan hlep omwak lo tur ni si a Hongjui tho pui tumna chu an phur pui chiam lova ma se John Hu chu an agency tan a poi mo ema wangin a tu dan an hnial ngam lo an CEO chuan Hongju chuan lo beng shep che MT in ama awanga anazia mu ve tu ani ang chuan Hongju a chan mel hle a John Hu wan engma soifel lova Hongju azin bo san chum khan Hongju in a omna azot na sa hle alo ni John Hu chu an artist ani awangin ami malnu na za saka aril rulam dam lo na awanga kal bauri ani ti azep sak vek thung John Hu chuan aril rudam lo na awanga Hongju in ator ve chu adu lo wangin in lakshan lo du hi alo ni a Hongju iril ru tur ngai to mi alo wa che ani angin ani chuan adam chat deu huna in kople mai thei an ni aring reng ani hoyang chuan Bangjun Hu ta na athil ti a thlak tak te chu apute hne na chuan a soya high school an kal lai ngai to le tin Seoul International University ya match Olympic lo man la tu te interview nei tura kawani angin school changin akala ge ta chwa san nu loka Hongjui chhuak ru tur nen anin nang zui bok Hongjui chuan man ni a hlo ema wangin adam lo wanga hotur angin a in soi khal ngal hoyang ero ina oilem lo hoyang ka na tur zo ve nuwa Hongju chuan a bek chu pomin akal sana zirtir tu te na a report ni chuan a chak lawang ti in a fau zui bok hoyang chuan a hun nei dan enin Hongjui zui ve phot chu atum ta a bus terminal an thlen nuwa Seoul lampan le maina turin ticket la loksa a Hongju chuan hoyang an a zui ti chu sha in akal na tur hayem ni ti in a zot lui ve khera hoyang po chuan konga hai thu chu a soi ve mai bok ma se Seoul lama let le talo chuan Hongju bok chu a zui le a basan chuan le nuwa Hongju chuan ning zetin engwanga zui ve zel nge ani azot hoyang chuan a chana shabik lo ti in a zui ve top ringot bas chu din tirin min zui tumani lom ni ti in hoyang chu chuk ve turin ati a hoyang po chuan a zui ve zel bok
an kalna tur ber po shelovin hongjui kalna a chuan a kal ve zel topa military camp omna an thlen ta ka chuan mi tlo tur a neim ni a zot in puang turin ka kala lom ti in hongju chuan junu laka aril ru te puang chuak turin appan alo ni asam te chu siam tha in azam zia chu hoyang shilve in hoyang chuan en liam top ringot chung thil ti aputi na sha chuan junu mutur mai maya military base sa akal ve chu hawati sakle ma se angai to changa hongjui wangso ka kalani ti a sha chuan hoyang first love ani chu a ring ta a heji nilovin hongju zok lo ni chu makati in thu buai po chu atum lawa hongju wanga US sa ale tuma chul tak mai te chu makati in a opo avin chale hoyang chuan ari ru ha vela ya apute a lovin ve mai chu in beng dai turin a shila ma se bekuk chuan warning pele shamin hongjui du song chi mi pa ni lo thu chu a soi nuwa a chwa san ve chawa heji chuan an staff officer gyang take le an tho puinu in bia chu thli thlain blind date chung chang an soi wangin a in rol ve a gyang take chu hongju nen po alo in mu tir to buk nen midang a mu hlau hle a fala biak puya som thwai an pani chawa anom ve le heji chuan hongju nen an chen chin chu azot ngal gyang take chuan hongju in ngai zong nei angai vin ri lo thu a soi la in heji chuan hongjui chuan nangma zokin idu lawarin thu chu asoi sin ti in anin kara thukal dik lo omnia chuan anga ya midang biak san lova in be chale thwai turin acha bok hoyang chu match thiam tak anga an sha tangin le na thiam tak anga an sha ta wangin na athok reng ni tura an nga ya engber nge a boy puyan mu pui lo wanga ni ani na taka chuan a tapleta chuan hongjui first love junu chungchang a chui kwal mai zo ka apute chuan na mu ralin promotion a mu awanga alom pui thu chu alo shil hoyang chuan engma a shat lawa wangin makalo ti viau bok ma se hoyang chuan angai poimo chuang lo hongjui te chungchang chuan aril ru chu alwa hne zok wanga ni ma ni ya atei mai la yin anung lama hongju chuan ron mu a ma se anin mu nun ber thil thleng te awang chuan haider lo lo thang le zokin abedu lova hoyangan amma lamdar thalanga changa aron mu le si awang chuan mu ve chau angmain lem chu achang zui le zat phurmel takin beve ma se junu chungchang te awangin hoyang chuan amma angin a phurpui thei tlat law US alet le hun tura zo na po chu asha ri lo thu zong in a changa fried chicken ei puya asom na ero anar phal chuang law ma se abe sei lo takin hongjui chuan heiji lo be fel le diam to a ama ang lo takin heiji chu a phur mel viau bok heiji chuan chutianga anin mule thei chu khwanu ro tan ni arin thu te soin alim hle a chuti ralin beku ka tu pa lo ni rengti a sha chuan makati ve viau bok khoya in mu nge an ni a zo chuan hoyang chuan an na tho na pon lama anin mu thu soin min zui ruwa ati a hongjui ro in zui ru anga soi chu du lovin an kal na turin anawang chawani thu chu alo soye vo ina ka puina che awanga lom thu min shil nuwa min mu she wangin hoyanga na te chuan heiji chuan anin puina chu engthila nge azot vele a hoyangan achang tur chu hongjui chuan akeya lo pe saka ake a sei thu soin chuan lam chu asiam wat bok li hongju mana chang to in ila film khur lawin ila a renga ni hi hoyangan jun ho lakka a omdan te be chana ati chuan hongju chu alom lo ve hle ama lokin alen kwalpuya thla alak sak cheu bok heiji nen in kom thei reng an ni lain fried chicken e chak mel ema wangin atel tir ve so ka ni a chulaya kara mai chana a in ti chu alana in achang le dwe shep heiji nan borak beng dai na in tura lampo chuan tho chan chawala ni wangin adu ve lova washroom mang tur anga in soin akal san bok akal liam nuwa hoyanga ne en zui reng lain heiji chuan ka hwang chin ka pel mai theya ma se thil hi sha chan lo lo tha in ka sia hongju hi idu em ni ati a hoyang chuan chang lo ma se a chan na chu a she thiam ngal chuti lai chuan hongjui hne na changin phone call adonga a na chuan lama a ho san thu lo shil heiji chuan hoyang chu a shil chhong ve li a
rala changin hongjui poin athli thlai ve reng bok hoyang chu arial zui molmola a thian nuin ani anga du thei chu makati viau bok sangpila dora kalin engma a eilawa wang chuan eitura lama sangpil hne na heji le hoyang ta in mu thu chu asoi bok heji chuan biar in pa in hoyang le hongju te in mu pal na sang sang te chu asoi chuaka in mu palan ni rengem aring hlel zo vek to thil pakhat chu thlengpal ni lawa omalom hoyang ana ti chuan ahma da ya chang ta in hongji alo du to ti chu asha thiama ma se eng ang po in du se hongjui laka ama aya poimo an om ngai lo ti in ama chu hongjui nuna mi poimo berani thu asoya annei man betura thauma sa in a hosan ngal bok hongjui poin sangpil hne na chuan a na thowa offer don tharber chu asoya junhu nen an thok ho don ti soilang lovin a na chu tholawa du thu asoya sangpil chuan thok ngei ngei turin lo ti an company kumsom tin lom na pola ni anga na poimo takani thu ina fuya a phurpui ema wanga hongju in she tak chunga junho nen thok turan ni don thu a soi chuan thokle lo turin alo shil le ngale eng anga na chapo ni se junho nai om to lo turin a du berbok heji na sha em a zo chuan a sha lo thu shilin zep sak turin angena hoyang chuan ina thlen rualin anu phone call a don chu a hmu a chanle chak na anei lo message kal tlangin anu chuan US le turin a shil shama hoyang ero hongjui wangin aril ro boy hle a apute thu soite heji le hongju ngei te chong kama chang chuan be sei tur anei lo hle ina in shebok hongjui chu in chunga pan ma in hoyang te in kota adinga heji bia ka tumpo chuan a hlimna ati cha saka hlo wangin a chhul le hoyang chu abula ang mai in a chonga heji hne na thil tam tak soi tur nei la ya akyanga a tira wangin lom turin atile shambok a ina chuan ana thove to le a tho do ni ya an manager nen anin biak dan te angai to le ta ana tho chak berani anga a qualification lam ngai tha cha khopa angai vena ni a an manager point ati takzia a sha ta wanga tho tira ni bok a beina sajia te ngai to le tin jun hu wang mai maya adu thu sam te thamral tir chu adu lawa ana tho tur te chu chatte ka tho ngei du na ril ru chu apu to bok atu ka office thlen vele an manager a bengala athutluk na te a shil vek nuwa an manager po chuan ala inchir li angem ti ina zot non le thlapa hongju chuan chu project chu a khoilawani chuan a inchir zok palang ti in athutluk na chu so suna tum to lawa hoyang po US le to turin airport lam chu apan dona apute ya chuan hongju nen anin thla don lawem ni azot kakal don ti asia kanin mu apiang in min mang tha zi alom atimaya chu idu to kamo apute yana ti le chuan kan pani in kara chuan atok chia ti in kara chuan luta apute nen chuan a thlen vele in beturin anin thla a heji chu ama to ka aril ru ha ve hle gyang tek chu kawin ngaidana siam thiam theinan a first laughin a best friend lo du ta se engtin ni ati ang ti in zon na chu azota gyang tek chuan a best friend chu mi thatak le in ngana tlak takani angin a first laugh nen chuan in kop dai po ni se poeti lo tur thu asoya gyang tek ka ngaidan ang so nga angai to ve nu chuan ril ru siam fel thein gyang tek chu akal sana akal ma in a blind date turan tho pui nu in a soi pui chu a byak sak tur thu a shil hongju chu bekher du to lo turin a shil bok hoyang chuan airport a pan na ko nga hongjui ne na military base an pan ni angai to a hongjui base angin junhu chu alo mu theilaw an mu tumber an mu thei si lawa wanga an let le mai arin lain hongju chu a chutlata hoyang chuan a chung te hne na changin miss ko la dong hnem to viau bok ma se hongjui wangin chung thil te chu a heider ve tlat hongju chuan ramen eile photang ti in a rota an chul na dor nei tu nu chuan a thil siam chu a thak deuh thin thu chu a shil loka hongju chuan ei rwalin thaka ti thu soin cha a rwal ngal hoyang chuan makti zetina en ringot a cha chhana la chuan a thak wanga ti a tuipol sakdonin a du box si law
an mi mu tuman mu le lo wanga ril ru nawani ti asha thiam nuwa hoyang chuan chu pa chu ban san turin ati a hongju ero in chutiang moi moya ban san tum lawa hoyangan ngai ven to lo tura ati chuan a ngai ven lo chan tura zota ani lo chuan skula sipai ngai zong ti in ka report ang che ati a hongju chuan a chala thirfian in a khong lol bok ariru nasa bok si nen ama zok chu a chapu reng boka donate nu chuan ti su pek pa in thlem turin a signal hoyang chuan aman fiana a khon masak thu in lo in soifia wat donate nu in thlem tur a signal ve reng siwang chuan eicha ka nayam ti in thil sang sang a offera hongju chuan engama angai law ma se military base sakal li a rotero chuan a chapa bang maka hoyangan kanzo thale donia ati awangin chatakin athil eilai po a eizom le ngal security guard te chu hoyang chuan a byak sak tangi nge a lekha anin thon renga wangin chulai hmuna chuan a oman ringa ma se duty te chuan ama a to lo ti ba kan soi du lo ani chuan lekha hi min lo pek sak ula hoyang an ti chuan chutiang chu an na ani lo ti in an lo nya la ani chuan a omna soi ula keima ni in kan boi pui ma yang ati le zel ta ka chuan duty te chuan thuruk chu an soya junhu chu tlang khowut kara training tura lo kalin tharuk chung chu chulaya chuan byak po thei lawin a omdo na lo ni hongju in tharuk nga ngai don ti a sha chuan atliak nop bok bas to berla nang man tura an kal lain hongjui zoi lutuk chu hoyang chuan atur le china chuti la chuan bas lo kalin nang man tur chuan an ngal ma se hongju chu ain chui tlupala hoyang an aboi puina lama bas ding to po chu atlan le pha a hongju chu athin rim hle ama lam ni lawa bas angai ven masak lawa wang chuan a hauzui boka bas om chhun ani to bok nen alung oi lo hle hoyang ero in chulai hmuna chuan an rak thei thawang ti in aril ru chu ati ha wak lawa karya pui du reng reng lo che hongju in ati chuan chutiang zongin ka soi lo room sang rian tur om mayang ati ve wata hongju po adang chiang hle carding thuta wangin angai to na changin har chhuaka a phone a check lai chuan sangpil hne na akal tur thu a shil lo ti a she chhuak kumsom liam ta a khan tu ma shil lo in akal to a ngoi renga kal to lo tura an cha awanga shil tu mani ma se sangpil chuan phone a chang thei lawa a thut tiam a bo chhania a in ngai bok chuti lain heijin hne na changin ko le dong ve thunga a chan ralin heiji chuan hongju in accident to thu le a omna hospital ming chu alo soya ama ber akal man lawa wangin a chungte angin akal manangim azota hoyang chuan in ngai to non mi alovin driver chu le turin a shil ngal hospital a thlen nuwa abung ra po ngai ven lovin hongju a zong ngala re lo te ya dam lo khuma alo mu bam chu a mu zui ngal hongju chuan a thil mang phana wangin akuta phar chhuaka hoyang an lo chelwat a har that nuwa adam chhuak ti a in sha chuan alom hle a in ngai to fim ralin hoyang a kuta chel chu a tha ngal bok hongju chuan atet la ya ama en kol tu ten fa an nei le si awanga thau thlak le ani angin adam lo chang po in midanga pun ngai lawa ama a in boi pui mai ze lawangin hoyang a pui na dun po chu chula tilawa hoyang chu le turin ti a thil hau mai maya ti boi tu ni adu lo wanga ni hoyang chuan aril ruput mang dik tak chu thup tum to lovin akut chu alung phuzo na ada saka hau mai maya angai aring tak takem chiang takin a zot bok